Welcome back to our journey of launching a salon. Today, we are diving into one of the most exciting and emotional parts of this process, choosing a name that represents everything they stand for. Aming kaphok, ithumwui nao aming kaphok lapai, company aming kaphok lapai. Hina crucial sāmeithuiya. Ya? Nao aming kaphoklila, machālākla phokmihaida tharanli, athumna rarkha maman chili, athumli bully kasā, ngashimshi khanganao kachungla leipapamei. Chithākhameina company, brand akha semra jiakhava, aming hili kachungkha lei. Chāmsāda, aming hi ithum miyur katei ramli, jat katei ramli pamda leihao, Bangalore li pamda leihao kida, ithumna leishilāk eina, ithumwui Tangkhul aming eina, Tangkhul shoklāk eina phokngaida phokhailaga, hi ramwui mibing hina mahāngshok kathei, pronounce masā kathei, hikathā hi semshilāka, naoda brand kasem atamli ya. Chieina aming choose kasā, aming mathālāk eina kapangkakhui kaji hili long run naodava hina kachungkha ngachonei. Chieina ishiwui salon hiwui aming kaphok hila, ithum kachungkha brainstorm la sāpapam. Hithākha kathāra, hithākha kathāra kajila kachungkha yangrok papamei. Ya, chieina achiva khi phokhaira khala, khi hokhala kaji chi nathumli introduce sāra. Chieina, I'm sure aming chi mathānai, meaning leilāk eina phokhaida leiya. Ya, nathumna yangmilu, kala comment la milu kaji hi hāngngaida lei. We started with brainstorming. We threw out ideas from trendy salon names to words inspired by beauty and transformation. But nothing felt personal enough. That's when we decided to look inward at our story, our bond, and our culture. Aming chi yangung yangvā, ngasanung ngasanvālaga ina ashi siblings chinaongarā chili, khiwui vang eina nathumna business hi sāngaihao khala, khi maram leilākda khararchan, athumwui haokaphok khararchan eina ina ngahānphoka. Chieina athumna ngatei ngatei perspective ngatei ngateida rāya. Kha ina phaptākakhui, athum akhana ili hānga, ithum chinaongarā hi rarkālaga khokkha sāda ithum business akha sāngarumsa da athum hi salon hi kapangkhui chi. Salon hi kapangkhui kahaiwui thili athum chinaongarā chi hiwui industry hili, salon hiwui industry hili kachichāna ot vāsāthuihaowa da hānga. Aja ina yangkhavā atam tharanli, ashi chinaongarā hi line athumna zatda khalei chili expertise sāsir kahaina ya, ningyāngnai. Chithāda sāda athumwui ngasunkhavai apam, athumwui ngasunkhavai chiva salon hi, hi ngasāngaiya kaji hi kharewui eina machuklaga athum hi rākahaina. Chieina, ara, chithāda sāhaokida, ya, chi nganā mamānlaga ili ngalāngda akha rākazang chiva khikhala jilaga Zarpa. Ina phaninglaga aming hi kakhalat leilākda lei, khala kakhalat khaleimang maningla nganāphānada lei, nganāphāmang maningla phaningungpailākda lei, maramva hili ngasunda kakhalat ngateisālala, ithumna aruihon phaolāk eina leida khalei Zara apparel na, clothing line na, kha thālala hipa hi okathuina familiar sākahai tuina, Zara kaji hi yang. Chieina Zarba kaji atam tharanli, mibing hina phaningung kaji hi pailāka, pailāka. Zarba, Zara hi ngasunhaokida khanganālila. Chieina Zarba kaji hi phaningkhuilaga, oh, khararchanla hili ngasun papamhao. Phaningung kapaila phaningung pailākhao kala khanganāla nganāngailākhaokida. Chimang maningla matailāk eina hi ithumwui ngashan, yang, Zarba ngarā, ngashanwui tuilāka, Tangkhul tuilāka. Chieina hi Zarba da brand hiwui aming hi kaphok kasāna.